Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi tur ku ta skucha nos, tur ku ta sigui nos via tur e medionan di e emisora prestigioso Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, awe ta un programa Nos Bèrdat. Nos bèrdat kaminda nos ta pone nos bèrdat riba mesa di un forma ku tur hende por mir'é sin difikultat, sin problema. Unda ku bo ke ta riba e isla, bo ta den bo outo, den fila. Bo a kaba e sali trabou, bayendo kas, kisas bo ta na kas kaba, kisas bo ta na playa, kisas bo ta den kurá, kisas den kas, den kamber, den baño, pero basta bo tin un di bo medionan pa bo por sigui nos awe djaluna mainta. Awe djaluna atardi, korekshon naturalmente, djaluna atardi, danki di ta sigui nos, hasta nos koleganan na Hulanda tambe ku ta sigui nos, danki di ta sigui nos. Awe ta djaluna, awe nos ta den e luna di mart, anto e luna di mart ta un luna ku nos ta para ketu na un di e. Héroenan, Mi tin ku bisa e ora ei un di e héroenan nashonal antiyano ku tin momentu sa papia di dje, pero no sufisiente, tin momentu ta referí na dje komo un rebelde pa motibu di e ròl ku e tabata tin miéntras ku e tabata unu ku a sali dilanti pa derecho di hendenan humano. Mi ta papia aki di Tula òf Kapitan Rigaud manera nan tabata yam'é. Tula òf Kapitan òf Rigaud manera tambe nan tabata yam'é, tabata un hòmber di postura fuerte i e tabata un orador elokuente, segun e informashon ku tin na Archivo Nashonal. Segun deskripshon di esnan ku a konos'é na bida, E tabata tin e postura fuerte manera mi a bisa i e tabata un orador elokuente. Pastor Jacobus Schenk ku e gobièrnu kolonial a manda komo mediador serka e katibunan ku a rebeldiá na dieshete 95, ta e úniko ku a papia ku Tula. Su historia ta kuminsá dia diesnuebe di ougùstùs ora e ta logra papia ku kapitan Tula den bisindario di Porto Marie mitar di nuebe anochi. Nan a maltratá nos demasiado. Nos ke hasi daño, nos no ke hasi daño na niun hende, pero nos ke nos libertat. E negernan franses a haña nan libertat. Hulanda a kai bou di dominio di fransesnan. Kier men, nos tambe mester haña nos libertat akinan. Señor Pastor, no ta tur hende a bini di un tata Adam i Eva? Ai Pastor, asta un animal ta haña mehor trato ku nos. Si un animal kibra un pata, nan ta kuid'é. Esei ta algun ta parti di e kòmbersashon i parti di e palabranan ku Tula a hiba ku Pastor Jacobus Schenk ku gobièrnu kolonial a manda pa bai fungi komo mediador serka e katibunan ku a rebeldiá na diesshete 95. Nos por kòrda kon e historia aki a bin bin kaba ku e lidernan di e katibunan ku a sali pa nan libertat a mester a paga esaki ku nan morto i nan mester a paga esaki ku un un morto mahos, un morto manera nan sa bisa horendo dilanti di otronan i e meta tabata tambe pa tur otro por a mira, anto pa tur otro por a kue kurpa, pa tur otro por realisá ku si un dia bo hinka den bo kabes pa bo lanta, pa bo bringa pa bo libertat, e mesun kos aki ta pasa ku bo. Pues pa hinka miedu den kurpa di tur sobrá. Anto e miedu ei, e miedu ei ta hopi profundo den nos kurpa. I e miedu ei ta pasa di generashon pa generashon. Bo ta haña hopi hende ku miedu. Nos ta bisa awendia miedu di represaya. Anto de bes en kuando un generashon ta presentá un persona ku no ta para ketu na e miedu ku e tambe tin den su kurpa, anto e ta disidí pa tòg sali dilanti, anto kuestioná e situashon ku segun su eksperensia e ta haña ku no ta korekto, e ta haña ku no ta humano. Den e kaso aki, Tula Rigaud mester sirbi komo un ehèmpel pa tur ku un dia tribi na no pone muchu énfasis riba e miedu ku nan tambe ta karga paden, pasobra miedu ta algu natural, ta un sintimentu normal, pero pa un persona, un òf mas persona disidí ku nan no ta pone muchu énfasis na e sintimentu ei, pero nan ta sali tòg kuestioná e lokenan ku nan ta sinti ku no ta korekto. Kuestioná a base di argumento e lokenan ku nan ta sinti ku no ta korekto. Pa e motibu ei, Un di e ehèmpelnan, por ehèmpel Tula òf Kapitan òf Rigaud manera nan tabata yam'é, ta unu di nos héroenan ku lo mester drenta skol tambe. E lo mester drenta skol pa nos sa ku tin hende manera nos. Hende meskos ku nos ku a sali dilanti pa derechonan di hende, ku nos no a sinta so tuma gòlpi, keda na rudia, aseptá, aseptá, aseptá. Luna di mart ta luna di. Luna pa nos para ketu na algun eroe di e luna aki, anto unu di nan sigur ta Tula Rigaud. Awe mi tin algun pensamentu aneks artikulo pa presenta. Nos tin tambe un grabashon. Nos tin un grabashon di James Finis i na e momento ku nos direktor presentá bèk, e ora nos ta pasa pa e grabashon aki di James Finis. Na e momento aki e no t'ei, el a bai atendé algu na porta i nos ta pasa e ora ei pa unu di e Pensamentunan, artíkulonan ku mi tin pa awe. E artíkulo aki e ta kai den e bou di e tema di hende pretu, anto esaki ta hende pretu number shete. Algun siman atras, no muchu leu, Mi a present'é, pero mi ta kere, mi ta haña i di e reakshonnan ku mi a risibí, mi ta kere ku ta importante pa tres'é un biaha mas, di forma ku e ta drenta mas i mas den nos mente i den nos den nos konsenshi tambe. Ta bon pa e drenta den nos, ta bon pa nos para ketu na dje i sa algun parti. Mi ta mira ku nos direktor a yega, mi kier sa ku mi ta wanta un ratu i mi ta laga nos direktor pasa e grabashon ku nos a risibí pa awe di señor James Finis. Esei ta e e grabashon di James Finies. E ta papia palabranan kla. Mi no tin nodi di ripití nan. Mi ta pasa pa e artíkulo Annex Pensamentu. Manera mi a bisa, esaki ta kai tambe ta kai bou di e tema Hende Pretu. Bo por puntra bo mes i kalke un momento puntra mi tambe ta dikon bo ta bini ku e tema Hende Pretu asina tantu, kiko ta pone bo pa hasié? Un di e motibunan prinsipal ku mi ta hasié ta pasobra mi ta sinti, mi sa tambe, mi sa ku tin hopi kos den nos ku nos hendenan di generashon pa generashon no a dil kuné, nos no a atendé kuné. Anto e ta keda, anto bo ta pas'é pa bo yunan i bo yunan tambe ta pas'é pa nan yunan. Pues asina ei e ta bini ta pasa di generashon pa generashon. Anto nos tin sierto komportashonnan ku tin bia nos no ta realisá di unda e komportashon ei ta bini, anto kiko nos por hasi pa evitá e komportashon ei si e no ta un komportashon adekuá. Mi ta trese e tema tambe dilanti hende pretu pasobra ainda tin un kantidat grandi di hende di kolor, anto mi ta konsiderá hende pretu tur hende maske ku nan tin un tiki pigment òf nan tin hopi pigmento, maske ku bo tin tiki òf hopi mi ta konsiderá bo Ku bo ta kai bou di e grupo ku mi ta skirbi tokante dje, esta e grupo di hende pretu. Mi ta skirbi esaki tambe pasobra nos ta den un komunidat ku ta kambiando. Nos ta den un komunidat ku ta kambiando hopi rápido. Kisas nos no ta realisá Pasobra nos ta den dje. Kisas nos no ta mir'é pasobra nos ta den dje. Ta meskos ku e sapu den e weya ku awa kayente ku mi a yega i trese dilanti. E echo ku e sapu ta den e weya, e no ta sinti ku e awa ta bira mas i mas kayente ora ku e ta den dje, den e weya. Anto te na e momentu ku e ke realisá ku e awa ta herebé kaba, Ya el a muri, ke men e no por a reakshoná. Anto asina i ta ku nos tambe den e komunidat ku nos ta aki ku ta kambiando rápidamente, nos komo hende, nos komo hendenan pretu, hende di kolor, hende ku pigmento, ku ta bira por bira i ta birando un grupo di minoria riba e isla, anto bo ta bai haña bo ku konsekuensianan ku tin den logánan grandi, den komunidatnan grandi kaminda e hende di kolor, e hende pretu ta un grupo chikitu, anto ku tur su konsekuensianan. Pues p'e motibu ei tambe mi ta haña e tema aki hopi interesante pa trese dilanti. Hende pretu shete. Konsenshi dòbel. Konsenshi dòbel. Mantené den bo mente segun bo ta skuchando e pregunta Kiko ta un konsenshi dòbel? Tene esei den mente i skucha. Den unu di e episodionan di De Plantage van Onze Voorouders, un seri di podcast di ocho episodio na NPO Radio één, VPRO, mi ta skucha un splikashon di konsenshi di rasa blanku, i ku esaki ta semper presente serka e hende pretu, pasobra den un komunidat kaminda e rasa blanku ta predominá, e hende pretu ta biba dos bida. Dos bida. E ta biba su mes bida komo hende pretu. i banda di esei e ta biba i e ta komportá su mes manera e hende blanku ta ferwagt di dje. Sinembargo, konsenshi di rasa pretu no ta presente serka e hende blanku, pasobra e hende blanku no por hinka su mes den kurpa di un hende pretu i sinti, eksperensiá, loke e hende pretu ta eksperensiá. Debí ku e hende blanku ta lanta ku e previlegio di ta blanku, nan ta yam'é sientífikamente previlegio blanku. Bida ta mas fásil p'e, pasobra por ehèmpel niun hende no ta kana su tras ora e drenta un establesimentu pa kumpra kos. Ni e no ta bira nèrvioso asina e mira un agente polisial. Den su tesis di maestria, Victoria Elizabeth Calais, ku a gradua na Louisiana State University, ta definí privilegio blanku komo bentahanan inherente ku un persona blanku ta poseé den funshon di su rasa den un komunidat kaminda tin desigualdat rasial i inhustisia. Privilegio di rasa blanku no ta algu ku nesesariamente ta sosodé konsiente òf intenshonalmente. Hopi biaha ta algu ku e hendenan blanku no ta konsiente di dje. E ta ofresé bentaha na esnan blanku i esnan ku ta pasa pa blanku i ta moldia komunidat na nan fabor. E sistema ta bai na nan fabor. Esnan ku ta benefisiá mas di un sistema di privilegio generalmente no sa ku e sistema di privilegio ta eksistí. Pa e motibu ei bo ta e diskushonnan ku n'e momentu ku un hende bai purba splika esaki, hopi bia nan ta bis'é bo ta bira hopi emoshonal pasobra e otro ku bo ta bai purba splika e no ta konsiente di dje, el a nase den dje i e no ta konsiente kon un otro. Un otro rasa ta eksperensiá e sistema ku nan tur dos ta den. Algun ehèmpel di e lista di privilegio ta, Unu, Si mi ta deseá, mi por regla pa mi ta den kompania di personanan di mi rasa mayor parti di tempu. Esei si mi ta deseá. Dos, Si mi mester muda, mi por ta bastante sigur di por hür òf kumpra un bibienda den un área ku mi por paga i kaminda ku lo mi gusta di biba. Ami por disidí esei, si mi mester muda. Si mi ta blanku, mi por ta bastante sigur ku mi bisiñanan na e sitio ku mi bai biba lo ta neutral òf agradabel ku mi. Mi por, esaki ta number kuater, mi por bai kumpra kos unda ku mi ke, ku e siguransa ku niun bewaker lo no kana mi tras. Manera por ehèmpel hopi di nos a eksperensiá tempu di nos estudio òf trabou na Hulanda ora nos bai kumpra kos den kua establesimentu ku ta. Sinku, Mi por sende televishon òf habri korant i mira personanan di mi rasa ampliamente representá. Sena ta ehèmpel di e lista di privilegio ku e persona blanku bibando den e komunidat kaminda e rasa blanku ta predominá, e privilegionan ku e tin, anto ku hopi bia e no ta ni konsiente di dje. Bon mirá. Un investigashon riba konsenshi di rasa blanku generalmente semper ta relashoná ku privilegio blanku i viseversa. E echo ku den un komunidat kaminda e rasa blanku ta predominá, e hende pretu ta biba dos bida. Nos ta bin bèk riba e dos bida ei. Si su mes bida komo hende pretu i e bida manera e hende blanku ta ferwagt di dje. Esei, den Stanford Encyclopedia of Philosophy, nan ta referí na dje komo konsenshi dòbel. Konsenshi dòbel ta un konsepto den filosofia sosial ku ta referí originalmente na un sentido di ta internamente dòbel. Pues un hende, pero internamente dòbel. Loke e hende pretu ta eksperensiá sigur na Hulanda, Oropa i Estadonan Uní. Anto mi mester bisa serka, n'e momento ku nos komunidat sigui desaroyá ku e rapides ke ta bai aki, pronto e hende pretu lo eksperensi'é na Boneiru tambe, debí na opreshon rasial i desbalorashon di un komunidat dominá pa hende blanku. E hende pretu ta manera un yu no deseá ku a nase lorá den un tela skur ku un don di dòbel bista den e mundu amerikano, un mundu ku no ta proveé, no ta dun'é un berdadero konsenshi propio, sino ku solamente ta permitié wak su mes via e bril di e otro mundu. Ta un sensashon no komun e konsenshi dòbel aki. E sentido pa un hende wak su mes pa medio di wowo di otronan, midi su mes alma ku sentimeter di un mundu ku ta mir'é ku un meskla di dibertishon ku menospresio i duele. E hende pretu na Merka semper ta sinti su mes dòbel. E ta sinti su mes amerikano i hende pretu alabes. Dos alma, dos pensamentu, dos intento ku no por rekonsiliá, dos ideal den guera ku otro den un kurpa skur ku su forsa terko ta e úniko kos ku ta evitá ku e ta kibra su mes na pida pida. Esei ta pasobra e dos bida den dje ta konstantemente den konflikto. E konsenshi dòbel tambe ta parti di un sintimentu mas kompleho di ta dòbel, di pensamentunan, intentonan i idealnan diferente i den kompetensia. No ta trata aki di un sensashon mará na un periodo òf un okashon, sino di un forma di konsenshi fiho i persistente. Ta atribuí esaki na e hende pretu den e mundu blanku. Ke men? E ta parse di ta mas un konstrukshon sosiokultural ku un asuntu puramente di un hende ku tin dos rasa i ta atribuí esaki partikularmente na personanan di desendensia afrikano, esta personanan ku hopi pigmento, personanan pretu, den un komunidat blanku. E konsenshi dòbel akí no ta inherente pa kasualidat òf benigno, e no ta algu bon. E kondishon ta tantu imponé komo kargá ku peliger síkiko pa e persona. Un peliger por ta un neurósis òf un komportashon neurótiko. Un neurósis Ta algu emoshonal? Bo por mira un neurosis komo un reakshon riba eksperensia apnormal di un situashon di konflikto ku un persona no por prosesá bon, esta un situashon di frustrashon. Personanan neurótiko tin hopi chèns di sinti nan mes insatisfecho, instabil, nan ta eksperimentá kambio emoshonal òf nan ta sinti nan mes anshá, di strès i nan ta biba un bida retirá. Ta bon pa nos para ketu na esaki. Hende pretu shete konsenshi dòbel. Konsenshi dòbel. Di konsenshi dòbel mi ta pasa pa un un komparashon superfisial. Esaki ta un artíkulo ku e mes ta skirbiendo su mes den e situashon ku tin na Ukrania, anto e ta trese el a inspirá pa laga pèn skirbi riba papel tokante e tema aki. E título ta Ukrania i Boneiru. E subtítulo ta Un komparashon superfisial. Manera mi a bisa awor ei, e ta un artíkulo ku e mes ta skirbiendo su mes. Pues n'e momento aki e no ta kla. E ta den fase di desaroyo i mi ke kompartié tòg ku nos oyentenan i tur ku ta sigui nos den e programa. Kòrda ku esaki ta un komparashon superfisial pasobra e situashon na Ukrania bo no por kompar'é kompletu kompletu ku e situashon na Boneiru, pero tin si, tin si semehansa, tin kosnan igual den dje ku bo por kompará. Si nos wak e invashon di Ukrania i di otro banda nos wak aneksashon di Boneiru. E palabra aneksashon ta bon pa mi splik'é. Aneksashon ta nifiká, segun Ensi, bira doño di un teritorio hasiendo uso di forsa. Un sinónimo pa aneksá ta apropiá, esta bira doño, hasié di bo, inkorporá. Si nos wak e metanan, e meta di e invashon di Ukrania i e meta di e aneksashon di Boneiru, e meta di e invashon di Ukrania ta un meta stratégiko, ekonómiko. Un interes pa amplia teritorio, pero tambe evitá ku por usa un teritorio hopi seka di bo ku otro metanan. Pues e ta un meta stratégiko, pero tambe ekonómiko n'e momentu ku bo amplia bo teritorio. Pues Rusia ta amplia su teritorio, pero Rusia ta imbadí tambe ku un meta stratégiko. Si. Si nos wak e aneksashon di Boneiru, ta un meta ekonómiko i tambe un meta stratégiko ku ta pa amplia teritorio. Den un otro artíkulo nos a yega di trese dilanti kaba ku Hulanda a gana un zona ekonómiko eksklusivo di 370 kilometer di Laman Karibe pa eksplotá. Ora mi bisa eksplotá, esei ta nifiká tambe bira doño di e zona ei, bira doño di dje, maneh'é, oper'é, anto saka benefisio for di dje. Si nos sigui wak e e komparashon, kon e invashon a tuma lugá? E invashon di Ukrania a tuma lugá via un operashon militar, sòldá armá a bombardiá e teritorio, matando hendenan lokal físikamente, kier men literalmente. Kon e aneksashon di Boneiru a tuma lugá? El a tuma lugá diplomátikamente, polítikonan, ámtenarnan via leinan bon skirbí a ehekutá esaki. Pues no tabatin uso di arma. No tabatin uso di militar, di sòldá armá, pero tabatin uso sí di polítiko i ámtenarnan i uso di leinan bon skirbí. No a tuma lugá manera na Ukrania matamentu di hende físikamente i literalmente, nò. Akinan e hende lokal poko poko a kita for di e e puntonan kardinal. Poko poko e hendenan lokal a kita for di e posishonnan klave, for di e trabounan klave. Pues den sierto sentido bo por bisa ku e hende lokal a eliminá e hende lokal figurativamente. Otro komparashon, Reakshon internashonal. Pa ku e invashon di Ukrania, internashonalmente a kondená e akshon, a kondená e invashon di Rusia. Reakshon internashonal pa loke ta trata aneksashon di Boneiru, Práktikamente mundu internashonal no sa nada di loke a pasa. Pasobra e aneksashon di Boneiru ta un asuntu interno di Reino Hulandes. No tin kondena internashonal, anto mi ta pone aserka ainda. Awor tin un grupo ku ta hiba e kaso di Boneiru, manera ta yam'é, kaso di Boneiru, riba un plano internashonal. Otro komparashon, Reakshon di gobernantenan lokal riba e invashon di Ukrania, nos por, si nos por kere tur e loke ku nos ta mira via medionan di komunikashon, nos ta mira resistensia pa salba propio peyeho komo gobernante i identidat di nan mes i tambe di e pueblo ku nan ta goberná, esta, e pueblo di Ukrania ku e gobernantenan di Ukrania ta goberná. Desidido pa para kontra un gigante, aunke nan sa ku nan no por gana e guera akí nan so. Esei nan sa. Pero esei no ta pone ku nan ta kai na rudia. Kon e reakshon di gobernantenan lokal na Boneiru ta? Mayoria di nos gobernantenan aktual ta ketu ketu ta laga nan pueblo risibí gòlpi i ta skonde tras di argumentonan sin base. Skonde inkluso tras di idioma. Pasobra mi por imaginá ku ta hopi difísil pa bo bai diskutí algu ku ta toka bo kurason den un idioma stranhero, den e kaso akí pa bai diskutí na ulandes, por ehèmpel ku miembronan di Eerste Kamer. Pero bo ta elegí. Bo ta elegí democráticamente pa bo pueblo, pa representá nan. Anto ora e momento presentá, bo mester representá nan tambe. No skonde tras di argumentonan sin base. Mi no haña invitashon na tempu. Mi n tabata sa mes ku e reunion ei lo a bai tuma lugá. No, e kosnan ei no ta konta. Ta meskos ku, por ehèmpel, na Hulanda bo tin beroepsmilitair. Hinter aña nan ta beroepsmilitair, ke men komo fishi, ofishi, nan tin entrada, pero n'e momento ku guera kuminsá, nan ta e promé ku ta sali, sali afó, pasobra e momento ei ta resultá ku e hende no ta sintié kómodo ku un guera. Anto e bo no por ta un beroepsmilitair. Meskos, bo no por pone bo mes elegibel pa bo pueblo, anto na e momento ku nan elegi bo pa bo representá nan, ora kaso presentá pa bo defendé nan, na e momento ei bo ta buska tur tipo di argumento pa bo no presentá. No por. Tin mas komparashon. Esei lo sigui bini, entre otro, reakshon di e pueblo lokal di Ukrania i di otro banda reakshon di e pueblo lokal di Boneiru riba e aneksashon di Boneiru. E artíkulo aki ta den formashon, den kreashon i e lo sigui krese durante e dianan ku ta sigui. Ukrania i Boneiru un komparashon superfisial. Un komparashon superfisial. Nos tin un artíkulo pa nos sera kuné. Mi ta chèk e tempu, kon e tempu ta pa e artíkulo aki. Señor Director, nos tin un artículo. Sí. Mi a haña luz berde. Anto nos ta sigui cu e artículo cu ta carga e título E enemigo cu nos no ta mira. Anto Mi mester a dun'é e título E enemigo ku nos no ke mira, pero e ta keda ku su título E enemigo ku nos no ta mira. Poder administrativo ta un término ku Nashonnan Uní ta usa pa referí na un nashon poderoso ku tin kolonia i ta goberná riba e kolonianan aki fo'i djaleu. Sei ta poder administrativo. Meskos ku nos tur ta hibando un lucha awe kontra e enemigu Covid, ku nos no ta mira, meskos tin hopi hende ku pa hopi aña ta hibando un lucha kontra e poder atministrativo ku kada bia ta kambia di kolor i aparensia i ku ta yen di astusia, triki i maña ku e ta usa komo armanan potente ku nos no ta mira i ku nos no ta realisá ku nan tur ta kontra nos identidat i kontra nos derechonan komo ser humano. Poder atministrativo a i ta usa historia pa mustra nos echonan ku e ke pa nos mira i komprondé, pa mustra nos ku nos no ta nada, ku nos no tin nada i ku nos no por nada. El a relatá nos historia for di su perspektiva i formulá esaki den su idioma mustrando nos ku nos tabata hendenan inútil riba islanan inútil i ku ta danki na dje ku nos a bisti paña i haña sivilisashon. E no ta bisa nos nunka ku ta danki na abusu kontra kontra entre otro nos hendenan inútil riba nos islanan inútil ku el a atkerí rikesanan i un prosperidat ku di niun otro forma e lo a atkerí. Bo tabata sa ku dor di poseé, dor di aneksá Boneiru kontra boluntat di e pueblo, nos poder atministrativo a gana un zona ekonómiko eksklusivo di 370 kilometer di Laman Karibe for di kosta di Boneiru pa eksplotá? Bo n tabata sa? Awor bo sa. E poder atministrativo a i ta usa religion pa siña nos mantené fe i karga speransa ku Reino di shelu lo bini na tera i e ora ei nos tur lo ta felis den un bida eterno. Asta den Beibel e poder atministrativo ta mustra nos ku nos mester ta sumiso i obediente na nos patron. Anto miéntras debotamente i pasivamente nos ta warda riba e milagernan fo'i shelu i e bida felis despues di morto, agentenan di e poder atministrativo aktivamente ta atministrá e tera kaminda nos ta biba i nos bida aktual na nan kumbinensia. Tur esaki den nos mente segun boluntat di Kreador, ku den imágen tambe, esta nos Kreador, ta parse nan muchu mas ku e ta parse nos. Wak e imágen di nos santunan, nan ta parse abo òf ami? E poder atministrativo a i ta usa enseñansa pa mustra nos kuantu kos e por, kuantu kos e sa i kiko tur nos mester hasi pa nos purba bira meskos kuné, apesar ku esei hamas nos lo logra. E ta persistí den usa su idioma komo e úniko behíkulo via kua nos por atkerí konosementu i via kua e porta pa sabiduria lo habri pa nos. Den su enseñansa, e ta usa solamente su héroenan komo ehèmpel, anto su tópikonan komo esnan di importansia, pa nos no brua i desviá di e úniko ruta pa maestria. Kuantu di nos no konosé wela, tawela, mama, tata, tio, tanta, ruman, primu, subrina i asta yu ku a desviá i bira drop out. Drop out ke men nan mester a bandoná skol sin a kaba. Meskos ku nos ta hibando un lucha awe kontra un enemigu ku nos no ta mira. Meskos tin hopi hende ku hopi aña ta hibando un lucha kontra e poder atministrativo yen di astusia, triki i maya. E dolor berdadero no ta sinta den e astusia, triki i maña ku e poder atministrativo ta usa komo armanan potente i invisibel. E doló berdadero ta sinta den e echo ku hopi di nos hendenan ta kere siegamente den bondat di e poder atministrativo i su agentenan. Mi ta lag'é pa awe te akinan e enemigu ku nos no ta mira. Oyentenan i tur ku a sigui nos, danki di tabat'ei, danki di t'ei awe tambe. Nos programa Nos Bèrdat riba tur djaluna atardi. Di aki bo ta un invitashon pa otro siman djaluna pa bo tei klabá na e emisora Bos di Boneiru. Danki, pasa un bon atardi i un bon anochi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.